Solusi mengatasi flu dan batuk si kecil tanpa obat. Ayah dan bunda yang punya bayi, wajib banget nih punya ini. Solusi mengatasi flu dan batuk si kecil tanpa obat. Electric Diffuser Essential Oil yang direkomendasikan oleh dokter-dokter di Indonesia. Manfaat dari diffuser ini mampu mengatasi flu dan batuk, membantu melegakan pernafasan, membantu tubuh menjadi lebih rileks. Selain bisa digunakan untuk anak-anak, untuk orang dewasa bisa loh bun. Rasakan daycare dengan beragam fasilitas menarik hanya di Fun Daycare.